Lasi halahai apotsi lahai arrangement abang ke dopo. Lasi mo pen pulo alohi tame pulo non neli lahai keni poran ke chethan than bom ba EM CEM. EM atum anta, mane, hala MP, MLA atum anta, arju, sonji pute. Oh. Lasi o chesik lang lang pu. Mo hatu bang-i pulote halaso ke bang, horo bangsi, kangni adim kepaklang dun kejadun ba ha, an chokangni pu tangte an cho adim an kepondun. Halaso kiru kethai. Jo halaso along lo nangcherap dun pu abang ke. Lasi mo pen pulo hala, pulo sangkothan pute chiru pute. Riso chiru. Lason lo alamthe abang ke halaso ke Karbi halaso aron ateng pute Langprai si an chuvek ni athe hala kadokave hala, hala dui di pen chenglo kadokave klem to an ke ba, kiri an ke la, jitu itum ke aling thi si pijong mo te, aling thi hem ke cholongle. Angtan si chonai an wan adon kaprek chonai pu hala. Adon kaprek an pade ma larsi itum ke pulo hula pu anung pu fishery do fishery parai pu la punu tuma achek, atu do, haso achek, achek ta non pipo hadak si pacheklam dosi, hapusi training hall ta kimdetpo. Lasi hadak kachui ke itum dak kadokave rong isi ta chomelo hadak ke hor chingli nangji, ajat nangji pu alam ta ave, thang ta ave, hor ke nangji pu along abang ke dak la jutang keklem alongsi nangji. Hadak jutang keklem along ke nangji pu atum ke thanelo la jutang keklem along kacherap nangji. Atum bang kep ma bang kep ma bang da, pu alangtum nai pen. Chesikpo alangtum si duet pu labang. Direct hala pu abang ke, lake normal lo labang ke. Nivang dak kam cherap pusi hem an cholar ke hadak ma chukit ke choklo. Ba, mane jirpi jirpo vang pusi chemangkana langdunpo horo masi, kangchir kelang itu lo lo pulote hadak mane an sudaji pura choklo si. Halaso keklem ke ekdom 24/7 anytime tame ok an pacho pu, asonja si keklem ke tame na timing thik na. Adap, bai nerkep, ba bai, sirkep along an chopo ghonta isi, la pute songbong ke. Ha ala, angsam tu chuta melo he, tamon tame songbong an kitin ke, alu morning angsam, konsi pacho ma, bai throk tong an pacho ma, bai throk sisi pacho ma. Halaso an songbong ke, songbong ke. Kipi dak hem along abang si dak si jutang keklem ason do pusi dak abang si pen pabong, kaprek kaprek, isi nithu pame nangpo, kachingvai ne ason dopik lang, mo laso abang ke dak kado penting enang ne, mo hala chemangkan kan pute rong tongpo nai, pulote rong tong ya, ini ke rong sar hem si rong tong nai. Kita mai thuji lahai thuji lahai na abang ke lake. Pu jutang lo aron nim aron keklem thek pu si mo chingvai ponpo he. Chingvai ponpo laso ateng si klem nang, pu alamthe si dopo. Direct abang ke mo pen pulo, chumkan keklem seta penang ding lo mo lapu havar ni havar ta ho. Lapusi kelang kangtung kelang ya tum pamir abang si ni mata abang ke. Pleng seji ba pleng thubi nang nang do lapu alam he. Apotsi mo pen pulo lasi nolom ke muri tum keplang saja lang mati ho si akeng keng bang bang melo lang te gari chevangpo. Sorkari gaonbura dak, Motu arong lo, pathu aklam along kachetong alamthe lason henlo. Dak, nelitum, Niliphu, Rongkehai Ronghang, lapen alangli chor Kaku Ingtipi, alangtum, lapen bangso arong amekar, alangtum daksi ame kechi, daksi, dak arong si chong chevoi. Ko alangtum ke ha, bangso arong, Moikro arong pu kekim kecheng, kerang kecheng pen alangtum, nangkedodun amekar lo. Alangtum, osomar, pinso osomar, avder ajoine alangtum ahem ke nang ke Ronghang hem adim ta tokbi hem mandetlo. Ba alanglitum, kiri karlan kang ahibi longle atum anta ako, osomar lo, asopi banghini do, alangtum mong thakang lo. Amatsi alangtum ke Karbi, jutang, aron barim pensi ame kechi, alangtum akai ta labangsi alangtum ke chepajang. Amatsi Karbi aron ateng pute isi, chom arong le mei, chom rong mei, chom rong so do pame long nangji pute chomkan klem nangji. Amatsi alangtum Ronghang hem atum ke, akorte ta ave, osomar ta avedetlo ba kachepo chiro ta avedetlo, pusi nelitum asu atum abangsi labangso chomkan keklemji aphan pu alam nelitum kematha do. Lasi ningkan isi aphrang nelitum dak, Moikro arong arong asar aphan alam nangpalelo. Je nelitum ason keklemji ning hang do, nangtum kopisi, nangmathadunji ma, pini nangchedondun nangthek nangpiji ma pu alamthe lo, lasi alangtum rong isi chingvai paphrang lo, lasi alangtum pulo chok pu alamthe selam nangpale pilo. Laso pen aphi dak ke ha aphrang pen ta la Sarthe Timung pen Moikro arong ke, arong ta kimrap chom tahai pu mene mena, asitame aro parong ni teme dak ke rong ver asonsi kaita kedo kethak anta methek monong lasi alangtum rong ni pen aphi cherai lo chok pu alamthe dolo, lasi nelitum ahin pen laso ateng pen kachesik mek dolo, 2024 aningkan si labangso keklemji aphan kachesik dolo, puvoiphit sitame aphi abangke halaso ahut abang election doji pu alamthe pen lo, isi abangke Karbi Youth Festival ta Golden Jubilee kedo pu amatsi pining abangke laso abang ingtonkoksi, moning kevangji aningkan, 2025 aningkan si keklemji aphan dun kachesik. Si halabangso kachesik along itum ningkan asi mo itum ahin pen an ke kachesik chedang dolo, laso angbong pen pu dak rong asor atum tame alangtum aphanta apor chohanglo, lasi alangtum rong asar atum ta dak chojun chopu nane adam asar doji pu an tame nelitum asai keklemji laso aphrang patang pi-et noi pu alamthe ke choningri dolo, lasi alangtum ta nangkroi sarlo, lasi pini ke dak rong asor lo rong arat atum pen arong ni arat atum pen kepangdak pu isi hini alamthe aphansi dak chingvai raplo. Pupo rong asar dolo, Chinthong asar dolo, lapen ako arat atum dolo. Lasi pini pangdak pon lahenlo nelitum 2025 February chiklo festival aphi jong 24 kali 25. La nini angbong pen la anisi pangcheng pon pangdang pro lasi la. Laso alamthe abangke pu dak rong asar atum si mo chingvaipo. 25 tong padoji ma ba 24 tong chengji ma abangke alangtum si mo labangso abang pa final nang, tame nelitum laso ateng pensi nelitum asai chesik ponlo lasi mo pen ta dak chethanlo. Arong hanghem ase avedetlo po, rong hanghem ding ke tokbi hem mandetlo. Pusi nonke along preksi rong hanghem kim thusi, parjap thusi hadak rong hanghem pinchong nangpo lasi mo ta thanlo nelitum kachiningri ateng pen Longki Ronghang pen Basapi Khopi alangtum dak Moikro rong amekar, alangtum si labangso rong hanghem abangke pathirpo pu alangtum, nelitum aphan, nelitum kachiningri ateng pen latum nangchekroidunlo, lasi laso ateng pensi nelitum keklem kedamji aphan kachesiklo, lasi dak rong ni arong asar atum ta lo, dak kethe keding atum, kethe kere atum kachingvai dolo, lasi cherap chitu nangji pute konatsi cherap chitu nangji ma, konat adim ma pu alangtum si armu aphai chelang pen isi hini, isi koson asanchom committee ason keseng padolo. Lasi laso committee alamthe, chirung chirek alamthe, an pini dak pangdak ponlo, lasi mo alangtum chingvai ponbompo, nelitum ta laso ateng thikbompo. Athe keklem kedam atum nonke dak rong asor ta kethek abang avelo ba neli havar angbong ta ingar pri asonsi neli theklong, lasi konat ma kethek aling pensi vanpo te tame asai abangke laso achomkan abangke pachun ponji aphansi nelitum kachesik. Laso ajai mek armu pan pachetong paso. Armu ke ladak ke pachetong nangji pu alamthe ke ason ke ave, puvoiphit sitame kenangji ason an alangtum ha ke la kithilor atum, karhiji atum, a-ong anihu, anihu se, anihu kethe, anihu so, susu phili tangho lason nangji atum ta hala jutang apor horhak van nangji, lahai kechetongpo. Lapen apar tame keklem kedamji atum duhui di duhui yang atum alanglitum ta latum a-group ta bang chiripo, bang kebak do tahai ba hala pu sono la uchepi atum, charhepi atum la dopo, labang dopo. Te bonta nelitum kachini mo pen dak kethan ateng abangke lahenlo, chomangkan keklem lapu nathu havar penang ajiding non keklem kle ketheklongle apotsi kelangji atum abang doji apotsi nelitum abangke lata isi ajutang ta kachinine atum ove kimi atum sadilo mati, lasi kelang kangtung atum do apotsi penang abang armu kachetongji, lake kelang atum abang lo, lasi laso aphai abang itum ke puthek thelo. Sitame kepachetong nangji pu abangke la kachetong nangji kenangsot armu aphai, amonit atum. Arleng amung pen chenglok, ajutang kethek atum, anke dak arong asar, rup asar pen achok, pherangke, pima anke lake dopo he. Labang ke dopo, nelitum donrap ke dopo. Tapi sitame kadoi pangrumpet armu ansi tongno pu abangke thelo. Ningkan bak nangji sir, so sai ding. Nelitum Langtuk Harni si keklemji pu alamthe dolo pusi nithom kenangpo, nithom pulotangte. Ini ke kechengji abangke ha kecheng po, nipli abang nangkokpo he. Ha ta thekuk kok pan abangke, tangte nithom ke aru kehumlo kanso, kanso padu, anke ha Langtuk kekan. Lake, Langtuk kekan, lake, Langtuk chomangkan lo, Langtuk Harni mati lake hala. Alangtum angkang si analo si kanji lake. Ini lapu kan papla pini si kaju kanpi pusi kankan mati di. Teman do labang ke Langtuk Harni po, Langtuk kekan si hadak katani kanpo. La nithom ke kenangsot ke lake dolo. Nithom jute la phisi arong kethonlo, athekup kakok la, ko nangdo thuli po mati di. Lasi nipli abang ke nangkok. Tame ajutang vet dak abang ke nithom ke kenangsotlo. Choro sir. Choro.